Jamaa jentiiɓe kumpital men salmini on, men lanndike si tana alaa ka ɓeynguureeji mooɗon, ko anndingol ɗon wonde saa'i on fewndike ko men humpitata on ko fewndi leydi Lagine, kono ko atti kon men ɲogganay on ɗee toɓɓe njane. Ɗum ko anndingol ɗon wonde ko gorko woni no yani iwgol étage jeegaɓo ka nokku bambetotooɗe. Si en wiɗon e yewta fii o ɲaw heso, ko anndingol ɗon wonde gegedotooɗe sikkitanooɗon ko ndee nawnaare wi'eteende fièvre Marburg woni fellitaama ko nden tigi. Si en wiɗon en yaaray Loola, ko anndingol ɗon wonde ko kasanooɓe jeenayo woni waawi laawaade ka kaso ka nokku Loola ton ɗen. Toɓɓe cewɗe aray tawta ɗee toɓɓe njane ɗoo, musiɓɓe yiɓɓe, men wertanay on ɗee ɗoo fow. Miɲan, awa men waynike. Mi torike ma, mi jeejii ma. Hikka so on hewtoyii ka saare, ko waɗantaa mi kon fow ko ya soonan basin ka Aliou Basin addanaa lan. Menen ka Fulawa ɗoo, si ɗa watti basinji Aliou Basin ɗin ɗoo, haray fow no teddin ma. Accir ni, wonaa ka Aliou Basin? A heɓay basinji. Awa. Wonaa ko ɗon o faalaa basin? Ko ɗun o wi'i. Min, men iwataa ɗon, naa kooloo ma ka marché? Ko ɗon. En yahay soodanen mo ɗon, a heɓay ɗoo basinji bus ko bungiraa ɗoo, si Alla jaɓirani. Awa. Gasi haray min kadi, mi fodii miɲan an ɗoo. Si en yehii en soodanay mo basin ka Aliou Basin. Yalla jaɓi. Nani? Wakkilo ɗen. Ko yo on anndu non Aliou Basin, mo yeeyay ko ɲo'aa, mo yeeyay ko ɲo'aaka, mo yeeyay angoro, o yi'i ɗun ɗoo fow. Ko si goɗɗo arii ɗoo no faalaa meeterji 5, 3, 2, no mo faalira o Aliou Basin waaway mo yeeyude. Ɗoo e yimɓe ɓe yangaade yaha leydi e leydi, ooti wonay ɗoo mi yeeya mo angoro ka makko ɗoo. Hara la weltanii client ɓe Aliou Basin ɓen fop. Hara min nan, vous êtes tous bienvenus chez Aliou Basin Kooloma. Kumpital. Jamaa jentiiɓe, men salmini kala e mon ko wontiri. En fuɗɗoray ka nokku men Konaakiri ɗoo, ɗun ko anndingol ɗon wonde hannde e tenen on woni tawi laawi ɗin no laaɓi pos. Awa kanum ɓee doginooɓe otooje, kamɓe kadi ɓe holli mettu ɓernde maɓɓe. Kamɓe kadi ɓe darni otooje maɓɓe ɗen fow, ɓe dogaali hannde. Awa kamɓe kadi ɓe holli wonde kañum ardiiɓe ɓen batte ko ɓeydi coggu essence on kon. Ɓaa ɗon anndi essence litre on hari ko guluuje 9, ɗun ɗon addaama guluuje 11. Ɗun ɗon e hoore ɗun wonde kamɓe paasi maɓɓe ɗin ɓeydaaka. A kamɓe ɓe holli wonde ɗun ɗon welaani ɓe, ko ɗun waɗi kamɓe kadi si ɓe ƴettii pehe waɗugol balɗe ɗiɗi, hara ɓe dogaani, ɓe darni otooje maɓɓe ɗen. Ko ɗun woni kanum ɓee chauffeur ɓe ko holli. Awa mi anndina on tun wonde batte ɓeydugol o essence, awa hannde e tenen on sukaaɓe kadi wonɓe e ngol laawol Prince, ɗun ko iwgol Bambeto haa yaha Hamdallaay. Ɓen kadi yaltuno hollugol mettu ɓernde maɓɓe, batte kanum o coggu essence ko ɓeydaa. Awa kamɓe ɓe adduno aalaaji ɓe waɗi ka hoore laawol, fii kanum kadi moto e oto wota dogu. Awa mi anndina on tun daditi dari en kanum kadi waawuno arde raɗoo ɓen ɗon, ɓe itta kala ko wonnoo ko hoore laawol, fii no otooje ɗen waawira e dogirde ka nokku ton ɗen. Awa e ɗatti celeeɗi ɗin fow, kamɓe ɓe adduno otooje maɓɓe ɗen, ɓe darni e mum fii hiwgol laawol ka Prince wal ton ɗen. Kumpital. Si en wiɗon musiɓɓe, en yewtay fii kañum o ɲaw heso arɗo, no mi holliri on non. Ɓaa hiɗon anndi ka nokku gegedotooɗe e nder saare wi'eteende Temesedu. Awa batte ko ɓe naɓunoo kon e ƴiiƴan on ɗon ka cuuɗi ndaarugol ko honɗun o wondi. Ɗon anndi mi holluno wonde on ɗon ƴiiƴan makko naɓano haa ka labutaani Dakar to ɗen. Nder o labutaani wi'eteeɗo Pasteur, fii fellintingol si tawii ko o ɲaw wondunoo o heɓunoo, awa ɗun woni laatike, ɗun yalti ɓe holli wonde ko kañum o fièvre Marburg woni ko woni sabu kañum on ɗon ɓaa on feƴƴinno e tenen feƴƴuɗo on. Haa ɓe holli wonde kamɓe kadi kono ɓe ƴettii pehe, ɗun ko kippuɓe ɓen ɲawndugol ɲabbeeli ɗin ka saare men ɗoo ɗe. Ɓe holli wonde kamɓe kadi, ɓe holli wonde ka saare Temesedu ton, awa fow yo wonu ko woni ɗon. Hay gooto wota naatu e ƴawa jola, wota gooto wota jokku naata yalta yaa ɗoo iwa ɗon. Mo kala yo heƴu ka muuɗen, ko ɓeynata ko e ɗemngal Porto quarantaine. Ɗun non ko honɗun waɗi si ɓe ƴetti ɗen pehe, ko fii kañum o ɲaw wota yaaju lancitoo e leydi ndin. Ɓaa ɓe holli wonde kala kañum o feƴƴinɗo ɓe memondirnoo e muuɗen, awa ko ɓe wi'ata ko e ɗemngal Porto contact ji makko ni, awa ɓen ɗon fow ɓe waɗi innde maɓɓe, ɓe kippii ɓe, eɓe jokki kippugol ɓe kadi, fii ɓen ɗon kadi, yo ɓe wattu haqqille maɓɓe, tawa wona hara ɓe yeebike ɓe. Awa ko gooto woni, ɓe waawaani kippude fii mum. Ɓaa on ɗon, o yi'aaka, ko ɗun woni ɓeyngu kañum o feƴƴinɗo heɓunooɗo o nawna. Awa kono ɓe holli wonde ɓe ƴetti pehe ɗen fow fii ɗaɓɓutugol on ɗon kadi, wo heɓa no ɓe tambitora mo ka nokku Gekedu ton ɗen. Kumpital. Sewi ɗo musiɓɓe, en artire Conakry ɗo, ɗum ko yewtugol fii kañum kadi o wonanɗo nde mojobere UFDG ka saare Kindiya to, wiyeteeɗo Abdoulaye Ba. Ɗo nganndi mo tawa e ɓe nayo ɓe accitanooɓe ka takko julde donkin, e immorde kañum e ardiiɗo leydi ndin Alpha Condé ɓe accitanooɓe e immorde anngal cellal ɓen. Awa kañum Abdoulaye Ba woni nanngitaama hannde e tenen on. O nattaama kadi ka kaso, ɗum noon o nanngano ka nokku makko Demdula, ɗum ko nder o commune Ratoma. Awa ɓe holli wonde on ɗon nanngaama, wonde himo wowli konnguɗi bonɗi, wonde himo wowli haalaaji ɗi haanaaka haaleede e kañum laamiiɓe ɓen ka leydi men ɗo ɗe. Awa wonde ko on sabu woni ko nanngi mo, awa ɓen ɗon ɓe naɓuno mo ka kaso ton ɗe kadi. Kono batte ko on nanngaa. Awa mojobere UFDG nden kamɓe kadi ɓe holli wonde ɓen nde acciteteno sariyaaji ɗi ɓe accitirani ko wonde wota ɓe yaltu saare Conakry nden, hara ɓe newnanaaka, maa wota ɓe nodde tawata ɓe fewndanaaki tintodugol e nodduɓe ɓe ɓen. Ko ɗin sariyaaji wonnoo ko woni ton. Haa ɓe holli wonde kañum Abdoulaye Ba haanaaka ko nanngee nun, ko fii on ko aaden feewuɗo, aaden nunɗuɗo, on ɗon ko ɓe nanngiri on ɗon woo ko fii jaasingol mojobere makko nden. Ɓe holli wonde ɗin sariyaaji lintaaɗi ɗon fow, wonde kañum Abdoulaye Ba bonnitaani ɗi. Kono ɓaa ko non ɓe waɗiri, ko fii liɓugol kañum kadi jaasina nde mojobere UFDG, ko ɗum waɗi si ɓe nanngude mo ka nokku ton ɗe. Haa ɓe holli wonde kañum o kippanɗo konngol ngol nde mojobere UFDG, wonde e ko immagol kañum yimɓe seeɗaaɓe yehi hiwragol kañum Abdoulaye Ba, woni tawaaɗo ka mojobere ton ɗe, woni a ƴetti téléphone mum on, waawi e kañum kadi ko ɓe wiyata kon filmude kañum Abdoulaye Ba, hino yewtude konnguɗi, kono non woni ko yaltina ka Facebook, ko on vidéo woni ko woni sabu haa ɓe yehi wondema ɓe nanngi kañum Abdoulaye Ba, fii himo dattanaade kañum mojobere makko nden, ɗum ko nde mojobere UFDG. Kumpital. Sey ɗo musiɓɓe, en yaaray Bambeto no mi holliri on non. Wonde ko gorko woni marɗo duuɓi 40, wi'eteeɗo Haruna Mansare woni, kañum kadi ko yani iwgol étage njeegaɓo, ko yani ley ko on ɗon woni ko feƴƴini e ɗum ɗon. Ɗum ko hannde e tenen on waɗi e ka Bambeto takko ka Carrefour. Awa kañum e Haruna Mansare no hoɗuduno e wi'eteeɗo Ibrahima Ba. Ko honɗum woni on ko yewti? Wonde kanko o fokkutuno naɓugol lince makko wuppugol. Awa e nder ko o yaltata, tawi kañum wi'eteeɗo Haruna o yanɗo kañum ka iwi ka étage njeegaɓo ton, tawi hino yeddotirde e debbo ko wuli kat ka suudu makko ton ɗen. Kanko o yalti o naɓi conci makko wuppugol. Awa ko ɗon kanko ko o arti, o lanndi ko honɗum mooɓi jamaa on, ɓe holli wonde on ɗon iwi ka étage njeegaɓo ton ɗen, ko yani o maayi. Kono mi anndina on tun daditi dari en nannguno on debbo, ɓe naɓi mo taw wo fii haa ɓe gayna waɗugol tefoore anndugol ko honno on ɗon iwri dow o yani. Awa kañum fure on kadi naɓano ka labutaani ndartugol fure on fahintina ko honno o yaniri, ko honno ɗum ɗon fow fewndori. Haa ko ɗum feƴƴi hannde Bambeto takko ka Carrefour ka tenen ɗo ɗen. Sey ɗo en yaara e saare Maamun. Ɗum ko anndingol ɗon Maamun ton kadi ka fii kañum o weloore fii hettagol leydi Lagine ndi waɗi e ton e nde hitaande 2014, ko ɓe inta kon fête de l'indépendance. Awa Maamun nden hitaande kañum kadi mbuuɗi buy jonnano fii ma saare Maamun yo labine, fii saare Maamun yo waɗane e ŋari, yo waɗane piiji ko tawata labinay saare nden, fii saare nden yo laɓɓine. Awa ko ɗum ɗon fow woni naati e bontugol ka saare Maamun ton. Saare nden fuɗɗike kañum kadi ŋari mum kin fuɗɗii yahude, laaɓal ngal fow fuɗɗii majjude. Ko honɗum woni? Wonde kañum ɗe waɗitirde ñooge joƴƴinaande ka cokkeeli ton ɗen, ñooge alaa waɗeede e mum. Ñoogeeji ɗin no lancitee cenɗe ɗen fow e laawol ngol siɗa yaade. Wonde ɗum wonay ɗon haa neeɓa si ɗum ɗon mooɓe. Ɓe holli kadi ka ndunngu ɗoo e wonde mbuuɗi buy jonnano fii nde saare. Wonde kañum kadi laawi ndiyan ɗin fow no uddi. Ɗum ɗon non ko tuundi woni no uddi ɗin laawi ɗin fow. Si ndiyan ɗan saaƴi, wonde a yi'ay nokkeeli ɗin fow ndiyan ɗan no uddi, tuundiiji ɗin no nokki ɗum. Ulle e wonde mbuuɗi donngal woni ko waɗaama e nder nde saare Maamun. Wonde ɗum ɗon fow no waɗde e gite kañum ɓe ardiiɓe ka saare Maamun ton ɗen. Sey ɗon en yahay Loola, ɗum holliri non ka toɓɓe njane. Loola ton kadi ko kasanooɓe, ɓe jeenayo woni waawi laawaade ka kaso ton ɗen. Ɓen ɗon non, ɓe waawuno laawaade e goɗɗo anndaa ko honno ɓe gerdi ɗum ɗon. Ardiiɓe ɓen ka kaso ton ko ɗum woni ko holli. Kono ɓe holli wonde wonnooɓe wattande haqqille ɓen e dambugal ngal ka kaso ton ɗen, ɓe ɗiɗo ɓe nanngaama, ko fii ɓe haa ɓe tefa, ɓe ndaara, ɓe annda si tawi woni ɓen ɗon soomondiraano e ɓe waawɓe laawaade. Mi anndinay on tun ɓen laawuɓe ɗon, hay gooto e maɓɓe woni ko nanngaaka haa ko men sakkiti humpitaade fii maɓɓe ɗoo ɗen, ɓen waawuno laawaade yontere feƴƴunde. Kumpital. Sewi ɗon, musiɓɓe, en yaaray Kisidugu. Kisidugu ton ɗe kadi ko fureeji ɗiɗi woni ko yiitaa e nder o quartier e Korodu, Korodu 2. Awa e nder on quartier ɗin fureeji hi'ano, gooto on ko wi'eteeɗo Aliou Wennduno, on tawi hino wenngi ka nder suudu mum. On ɗon daande nden ɓoggol no ko daande makko himo wenngi, ko ɗon woni ko ɓe tawiri on ɗon hino maayiri non. Awa batte Kano ardiiɗo on ka nokku Korodu ɗon ko hewti ton ɗen. Kamɓe ɓe o holli wonde ɓe taw ɓoggol ngol no ka daande makko on ɗon o ɓutti, o feƴƴiniino. Awa kan kadi o holliti ardiiɓe ɓen ka hoɗo ton fow muɗen haa e daditi dari en ɓe ari fii kippugol kañum kadi furee kañum on Aliou Wendunoojo ɗon. Awa ko honno woni ko ɓe holli batte ko ɓe darii ɗon, hiɓe kippi fii on furee ɗon, ko ɗon woni sukaaɓe yaltinooɓe waaño kadi yehi ka buruure, dogi ari holli ɓe wonde ɓe yi'ii furee ka nder fitaare manngooje ton ɗen, wonde on furee ɗon kadi tawi hino wenngori ɓoggol, kono tawi on furee ɗon o neeɓii wenngaade ɗon ɗen. Awa ko ɗon woni kamɓe kadi, si ɓe dogi ɓe yaara ton, kono ɓe ƴetti kanun furee aran on, on ɗon naɓaa ka labutaani ndartugol e ko honno e honno woni ko heɓi mo. Awa, si ɓe dogani o furee ɗimmo ɗaa, kono ɓe yehi ɓe ndaari tawi on ɗon furee goɗɗo waawataa mo anndutude, ko fii furee on neeɓii wenngaade ka nokku ton ɗen. Kumpital. Musiɓɓe e yiɓɓe, hannde ka kumpite ɗoo, ko ɗiɗo men marnoo ko mo humpita on. Mi anndinay on Barkatu Jallo waɗani on ngal kumpital ɗoo. Haray ko ɗun e saa'iiji arooji ɗin, si Allaahu on newni. Wassalaam. Onon julaaɓe, Umaru Dubai hewtii ɗoo fii wallitagol on. Si ko jilbaabuuji labaaɗi, yaltuɗi kesum, hiɓe jogitii. Si tawii non haray hiɗon julora ɗun ɗon, woo ka wontirɗo woo, hiɓe waawi on naɓande ɗii jilbaabuuji, hara ka wonuɗon ɗon on tampataa kadi hay seeɗa fii mun. Si tawii non hiɗon faalaa humpondirde e maɓɓe, hiɓe daakori nokkuure Dubai. Kono si on noddii ɓe ka numéro talifon maɓɓe, ka +971 56 842 64 73, ɓe waaway wallitaade fii no hendoroɗon ɗii jilbaabuuji. Enen e Umaru Dubai, ko haa duniyaa fii ɗii jilbaabuuji men.